Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Daytoyan ti sumbat tinangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ipagay mais ken uray di pinatnating. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken oray fruit bearing trees.
Adaan da pa iti produkto nga para ka diti taraken tayo adingwen pakiramanan diti lames. Dagiti next gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan ka diti next gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next gen a produkto para ka diti aming klase ti mula ken para ka diti taraken. Next gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Okay, ladingitan mi apo awan ti antay nga na i-on ti microphone na yan, ti ano. Anyway, di kita insagana tayo apo inte pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapampanunutan iti deti nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Deti may iramraman na po nga opisyal ti Armada ti Pagilian iti panakapapatay ti may sa modelo na iget nga naglikodan na ti akusasyon kontra keng kuana. Big time oil price hike maininaw iti dati itatapog tayo apo iti baro nga tawen gagiyem kay kabsat parigat manen dito apo then dili sa balipay dati met tinapintas nga damag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sinuspindina wenno saan na kayat nga ipatungpal pelay na po ti PhilHealth ti panakaingato ti contribution especially apo kadagitay naka-empleo gagiyem ken kabsat. Iti sa bali nga bangir 11.2 million nga SIM cards tina-irehistron na gagiyem sigon na po ti NTC ken deti nangato nga presyo ti sibuyas parparmatay na po wenno plan-planwen ti Department of Agriculture nga deti tawen 2023 bumaba ti presyo ti sibuyas iti 80 a pisos iti kada kilo paano kaya 750 apo ti per kilo iti Metro Manila dito ano tayo idi New Year, before New Year, imabot ti 600. Jakla mo itatan. Gagayim kay Absat. Ken no ana ti pa plano apo ti biyang ti Department of Agriculture amwen tayo. Ken i-feature tayo apo deti may sang taga season Pangasinan nga deti apo expert to nga agarami dapo kadagitay murtigon. Murtigon ko nada deti may ipan yan di sungo ti baka, kanuang, kabalyo, even kalding. Adakas dyan, ngem sakima kung nada no kalding. Agagiyem kay kabsat. May isang kabsat from season Pangasinan na po ti guest tayo iti detoy nga aldaw may isang talentado gagiyem kabsat talented even hilig na po ti panaglaga waving gagiyem kay kabsat basket ken DJ murtigon amuyo ka di apo nga digijay iti expert apo para iti panagsiglo-siglot iti talikit digitay siman gagayem kay kamsat so nga padaanan nyo apo no kasano nga nagbalin nga hilig na kinitata may sapayan nga pagbiyagan wenno pangalapkapan na dito gagayem kay kamsat so madamdama po makain naman teto dito ni John Precious manipo da po yung season Pangasinan amin di gitoy tampok para di may isang oras nga panakaidanong ka na kayo di programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatigapi musay manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care ipaay dari iti sumaganad mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Kurokor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley. Dr. Romel Parico, lisensyado abalsamador, owner manager.
Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, kasama na po ngayon tayo kay naman ni John Precious, manipod na po dyan season Pangasinan. Thank you very much sa TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pan nakaplano, aging gana nga mapatakder ti proyekto yo, weno kayat yung ipatakder, mabalin na kayo apo nga Serbian na ti TMT Construction Company. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, ito yung Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street ti Syudad Tilawag. Ken thank you pa kay ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, kasko na kita na po makainuman tayo ni John Precious from Season Pangasinan, gagayem ken kaabsat. Okay na? Okay, di natin kung daway, kainuman tayo. Okay, ano yung video natin, Maki. Okay, ni John Precious, manipod na po ijay Season Pangasinan. John, good afternoon. Thank you. Itited mo nga gundaway. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, John, kasano nga na-develop mo dito panagarami dito? Oh, naka-rolyo dito tali di likod ni John Precious. Is this your real name, John Precious, or may alias mo lang? Alias, pasar je naganti putot ko je John Sir, Penti Precious, duwada. Okay. Je lalaki, John Meg, tinagan na. Tapos di babae, mga Precious. The rest, ito nga pinag-combine ko je in Facebook mo. Tinagan na. Okay. Tinagan ko mga Prudencio Sean Jr. Come again with your real name? Prudencio, sir. Prudencio. Junior. Prudencio. Ano yung apelyido mo, Pruden? Sean, sir. Prudencio Siol. Sean. S-I-O-N, sir. Prudencio Sion. Okay, Prudencio Sion. Prudencio Sion Maki. Okay. Okay, Mr. Sion, kaano pa'y nga nagkahilig ka pa iti panagaramid iti Mortigon, nga itatakit parang negosyo mo na rin, ano ka na rin sa Facebook, Prudencio? Kuha kami iti sa nilolo, aramid iti basket, kaskadal alat. Tapos
sinuro kas lang ay sumuti kas lang ay nakahiliga nga nasorsorok ko na natayan. Tapos mahilig ang mga alaga ti bakbaka at sa wati inbibiyag may na other ko dito'y walaon is season Pangasinan sir. So iti makikita kasla ibaras ko ang mati agaramid ti sa klima no busang ti baka ko sir Mortigong. Okay. Okay, so di ko ano go ahead. Hindi dati naaramid ko in kabel ko din ti baka tapos in video ko din tapos in sin ko din ti pasar in post ko din ti Facebook ko tapos in tag ko batan nagitay gagayam ko nga mahilig ti agalaga ti baka tapos pagyamanak matsar ta nag-search sa Facebook nagitay mahilig nga agalaga ti bakbaka ti aglalo ti samahan ng magbabaka sir. Yeah. Di kwan sir dati gagayom tayo nga nasisimpat nga breeders ti Indo Brazil kasjay Brahman. Shout out kanya sir sir nga Eric Kaliwag ano na sir baka ko pa shout out amay bro nga Giloes pare nga Jonathan Roland Hipolito jay manawag sir gagayong ko shout out kanya amen hindi na i-post ko jay sir jay baka nga naikabit ko nga naramid ko nga Mortigong wano busal ti baka di ko ka kasla ko nga akseptaran nga ag-viral sir di na-i-post ko nga kasjay apay nagmayat mo ta aramid mo nga nagmayat mo ta aramid mo nga busal ti baka mo kung nadaan niya sir mabalin ka niti agpaaramid kung nada sir mabalin mo ta gayam ko na ba paray di ko hindi naaramid ko in deliver ko niya balay na sir mismo 50 pieces sir okay di in-order na damdam mo nga agparamid kanya sir ni sir nga Bayuga di Manawag Pangasinan sir hindi ko ang nga agbayag in-post ko niya inti samaang magbabaka sir jay aramid ko di ko an ko akseptar nga ano ti agparamid sir di ko an ke nagadodang betul nga agparamid paborito akong pena sir ta ko an ko so nga pa-entertain ma-replyan dati kinadoda sir tapos okay diretso mati aramid ko kami sir tapos may isang agaramid may pa sinurwak pa may kata kadwa naman ta surwang ka tanaw dati kadwa nga agaramid pa hindi ko na ay nag-record ba data ipaparamid ko awan maulawa kaya masurutan ko na sir Idi kwan ali araw sa alatan duray no nagaduda nga ag-order ngem di ko nakanya na sir basta willing to wait sir nga makauray da narigat magarong aramid iti maramid ko lang ti may saldaw idi sir mga talo siguro ka pirasaw sir 3 pieces may sangal daw narigat nga aramid Hindi ko hindi kasla na sursurok matay kasla buwar partaka mo basita marami kumuti 5 pieces di may sangal dawan. Okay. Hindi kasla marigata nakta nagaduda nga order. Di ko
pati rabaser kat pa garami dapat tayo. Ang kuya ta. Overtime. Matuot pa. Buat sir, ako overtime na. Maabot ko pa iti ko sir, alas 2 iti pinaturog ko, quarter to 1 sir. Dati kinaano na nga ang paparamit ka niya. Okay. So ano, kada gito yan nga na practice mo. Mga mano ti maaramid mo nga murtigon or busal in a day. Mga kwan sir, mga 10 pieces overtime ang yung gana rabaser. Sangapulo. So yung DJ may isang murtigon na depende di kadakkel di baka no, depende di kadakkel di mamurtigonan. Adati size na dito sir tagay kwa kagitaramin to. Okay. Adati small, adati di pa sir, adati di small tayo. Okay. Dapat di pagrugya ko sir nga pagsurutak tara ang magsukat na sir bigyan na. Okay. Tapos dati mo medyo man. Medyo. Pasar. Ilang taon yung baka? Manot tawin jay baka nga maikan iti medium, small, and large? Jay small 4 to 7 months, sir. Tapos jay medium, sir, 7 months to 9 months. Tapos jay large, sir, basta running 1 year, kasi sir. Okay. Tapos pamat sir, XL sir, nagay lalakayan, nagay 1 year above sir, 2 years, 3 years, kasi sir, XL sir, na daktal nga taliti pa ko sir, daktal nga baka sir, kasi nalapan sir. Okay, so yung digitally tastasem DJ pan nakatali na then barbalyam nga lagaen Mr. Sion. Iti pinakuha na tastas ang amain. Okay. Tapos apan ko nga warwaran amain tapos bilang manan masak babalong piraso sir. Tadati bilang na kami sir. Tado ang papada dati lumag na. Okay. Okay. DJ aramid mo malapad yung nasa nguso DJ Sango. Kasi yung mga baka agsugat pagkasulo na talilang, di ba? Karamihan kasi di dati lang sa dati single lang nga dataw. Di baka aramidan na. Iti siya kami sir tamahin iga nga aglaga-laga ta nasurok inikin nilulaw nga aramid iti nagitay basket kas jay kas kada alat. Tas na ipanas ko man ti ilaga da jay talay nga para ti baka para sir. Okay. Idi kwan. Gidamo basit pa lang tinaramid ko sir sila ka starting ko pa lang. Na kasla na impis pa lang din ti laga na. Okay. Tapos di ka pa medyo sir iparas ko man ti nalaplapat basit tanong barang na mayat ti buya na ko naksar tanuhan nga masugat jay enti agong ti baka sir. Yeah. Okay. Inarabid ko aja sir naglapad ti pinakarabin na atay ni sir na nalapad ay. Okay. When makikita data. So yung yung presyo, let's say small, medium, large, extra large, pare-pareho ti presyo ti panaglako Mr. Sion? Sir, depende di size na sir. Depende sa size. Okay. Di sizes na kami sa di small kas pangarikan ababati di presyo di small kan di medium maging gana large XL aging increase di bawa sir. Okay. At atintong di magamit nga tali sir. Okay. Pagka small, ilang metro ang mano nga metro ti mausar mo? Yung pinaka small, yung small na murtigon. 2 meters sir. 2 meters. So from small, medium, large, extra large, atig dugmet di usar. Agpapatig dug sir. Okay.
digitally nga gatangem, I hope you don't mind, ha? Mano digi 2 meters, manot bayad di 2 meters. Di talimbat sir kaalak ket kwa 40 ti may sanga kwa, may sanga metros sir di dagay small size sir. 40 pesos. Wan sir. So that is 80 pesos no 2 meters ti mausar mo. Minimum of 2 meters. Okay. Then ilakom ti mano, DJ 2 meters nga naaramid mo nga murtigon, manot pang ilakom. Yung small na lang, yung small. Halimbawa. 150 sir. 150 so paring dinuduble mo lang. DJ ti tandam mo nga mang wave. Wan sir, tapos kan kwa sir panog ko nga gasolina. Pang ko'y padala, pang gumatang padala kasi kasala basit lang dito po sir para lang dagiti gagayon tayo nga pahilig nga adala kati baka. Okay. Bueno, kasi dita from Pangasinan up to Bulacan, papunta ka na medyo east yung Nueva Ecija, talaga yan yung mga rancho, digita rancho. Nationwide ako order kanya sir. Yes. Okay. Sa dinot ka adaywan nga suplayam ti Murtigon, Mr. Sion? Mindanao sir. Mindanao. Okay. So by shipping na lang, then ipatulod na lang ta di bayad mo. Okay, pag nag-order sila mano nga piraso ti ipatpatulod mo. Nakita DJ post mo parang hundreds pieces ti ipatpatulod mo. Mr. Sion. Bon sir. Sir, awan ti limit na nga sir, awan ti limit na nga order sir. Depende di kahit nga orderan sir. Okay. So Mr. Sion Tatan, parang ano na lang, parang gamay-gamay muna. So nupay ko nam 10 pieces ti maramid mo ti agmalem. Is it easy na kan diti kasla nalakalain parang laro-laro langen di pa nagaramid mo Mr. Sion. Laro-laro langan sir gata nagkalyo na dagiti ramramay kun sir na. Okay, awan ti araramatem nga anyaman nya gadget, wenno anyaman nya nga instrumento or tapno malagam deta puro manual kamay lang talaga. Wan sir, manual lang sir. Kan kuwajay kawayan nga tinirat nga pagtutudok ko sir. Okay. Kat pagarigan no ito iusok ko jay timurtong. Ikastak na tapos ikabel ko tayo sir. Okay. Iso lang ti gamit ko sir nga materialis ko. Anong pinaka mabili nga size? Mr. Sion? Pag yung mga mga sealer natin, yung mga nagbibenta ng baka, mga sir niya kulaan. Small kan medium sir, nababatit pa yung panglako na. Okay. Gamdo na kita farm sir, ti at paparamid kanya, mga large, kasdayan sir, XL. Okay. Okay. So kasano ti parang para ka ng para kasla digiti lupluputin nya pagka let's say children's wear kumaket 7 to 8 years old kastoy nga size. Kasanot pa ng tancham nga talaga nga DJ nga size ti mapan iti kasjeti ka edad na nga taraken nga baka. Mr. Sion. Basta sir, i-request ko gumatang ang order sir, i-request ko nga isin na baka na tanong makita size na sir. Okay. Ma-chance no anya nga size ti may bagay din ti baka na sir. Okay. Adjustable ba yan? Adjustable? Naya-adjust pataas pababa? May mga sizes sir, pero adati limit na sir. Okay. Ngam jay adjasan na sir atid daw. Atid daw. Ato jay adjasan na sir dataw. Okay. Okay. Yes. Sige. Okay. So kadagitoy adda ka di kakompetensyam wenno kapadam ti talento in line iti panagaramid ti Murtigon. Adda na damag mon dito Pangasinan or sabsabali nga lugar. Ano damutan sir ka makaamon sir? Mano nga tawenen nga trabahom dito Mr. Prudencio? Idi ko lang sir, nagrugi lang idi October sir, 2020 taw.
Okay. So ganyan na kalawak yung saklaw mo kasi dope agorder king kan in Mindanao. Wan, sir. Okay. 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 Iba-iba talento, ano? Tiyan mo kami ni Tay, ket siman ka kasi kit-kitak DJ pupus mo, naglinis pa nakaramid na. Yung mga siman, isudat amok nga nalaing ka, kita kakasta nga banag. So nga, nagka-interesak nga ng contact keng ka, iti makita DJ pupus mo, and at the same time, yung order ko, okay, so, yung order ko, mano, gayam di bayad na DJ order ko, Mr. Sion, nag-order ka, kasi adda baka. 150 lang, sir. 150. Gawin mo ng dalawa yung padala mo sa akin. Dalawang ganyan. Para sige, sir. pamasko ko sa pinsang ko. Okay. Okay, Okay. sir. So, Mr. Sean, EJ Lugario, siyempre, yung barangay yo siguro, baka si Kalang, kasta ti, trabaho na or talento na, Mr. Sean. Wan, sir. Siya pa lang te baka mo karamit, sir. Okay. Ada ka din dito government agency, let's say Department of Science and Technology, DTI nga nakadiskubre or keng ka asik na ni dating nga trabaho, baka ada dito amuda nga mabali na pangtulong keng ka in line with this. Kasi pagbiyagan dito yan, Mr. Sean. Wan, sir. Okay. Awan pa handa ka pa yung na-discover. Awan pa yung sir, te kwa, ite okay. So ako pa lang. Okay. Yes. Okay. Okay, Mr. Sion. Okay. Okay, Mr. Sion, siyempre, si Kapay lang dadya. Yung mga kabarangay ba, handa nga ma-appreciar. Kasi dito, adadati ko Mr. Orlando Rimas La Chica, Bulawen is Iso te head principal dito yung Bulawan is yung ES is elementary school. Okay. Orlando Rimas La Chica. Good afternoon po, Mr. Orlando Rimas La Chica. Thank you very much for watching. And we have Eljoy Nois. Sion siguro to kapamilya mo. Proud kapatid. Heb Kabsat Prudencio Ahir Kabsat Prudencio Jr. Kabsat mo? Okay. Ang dami naman viewers sa Pangasinan ngayon. Proud of you, Bayaw. May God continue to bless your business. Marife Mendoza. Yun, thank you very much for watching. Apo nga taga Pangasinan. May mga relatives doon ako diyan sa Pangasinan sa may Malasiki. We have also in Rosales and in season. May bayaw ako diyan sa may season that was nga bulan idin di magasa kita season Pangasinan Beam tano makaumayak tumanen ket tumay kanto sa pulen then i-feature tanto manen dito nga talento Mr. Sion. Okay, so kasano ti pa nang describir mi? Parang describir mo tatta dito nga trabaho. Isu ti main nga pam na mastrecam or pagsapula mon Mr. Prudencio or parang part-time mo na lang to? Kasla iso ti ko sir, kasla ito ti pagbiro ko na sir, iso ti pinaka sideline ko sir. May sa nga sir datay OFW sir. Saudi Arabia. Galing ka sa Saudi. One sir. Okay. Kaputi ko sir, kaputi pandemya iso ka datoy na gamit ak sir. Okay. Ilan ba yung anak mo? Dalawa, yung Jan at Precious. Oo, sir. Dalawa po, sir. Okay. Si Isang Mrs. lalaki at saka isang babae, sir. Okay, tama. Pareho tayo. Lalaki at babae rin yung anak ko. Okay. So, yung si Mrs. Ada trabaho na or katulong mo para putol lang kadeta tali, Isote ko, sir. Isote taga-listak ko, sir. Order. Okay. Okay, in try. May sasuna ka ko, sir. Teacher, sir. Okay. Ako teacher ni principal. Okay. Okay. So kada gito yung gundaway, nasa bahay ka na lang. Yan na lang. Dito lang tato Bramon. Aside ka dito, tarakin mo ako na mga baka. Kaskanyak. Ada tarakin ko nga baka.
What, sir? Okay, okay. Okay, Mr. Sean, awan di kiti kasla agkahilig, kakabsat mo, kanakam, kadeta nga trabaho, nga umay mang sursuro? Puro sa mga dati trabaho na, sir, tapos jay kapsat ko kwa ino na, sir, kwa pulis suna jay San Fernando La Union, sir. Okay, okay. Tapos jay may kadwamat nga kuya, naikamang jay ko, sir, jay Pampanga. So, adayo kami may sakan may sir. Tapos jay sakti may katlo, sir. Tapos jay Buredet may wat, sir, jay Bunso may nagtatrabaho mo suna jay Manila, sir. Okay, okay. Photoshop, sir, konsulta. Okay. Okay, so from hilig dinevelop mo di inikam importansya di hilig mo or parang talento mo na, then nag-come up ka iti kastoy kalawat ti saklaw mo nationwide, ag-supply ka iti kasta. So anat may advice mo kaditi addaan iti talento, addaan ti hilig, based on your experience hindi pa nagaramit ka dito nga Murtigon, Mr. Prudencio? Basta ko lang, sir, anda may bayan ti advocacy ni Apo. Okay, bigyang sundin yung layaw, sundin yung kagustuhan, tapos ba't hindi hanga kagustuhan nyo mapanti pagdaksan dikit pagsapulan, okay. Mga inaman manunga rulyo nga tali ti magatang mo, Mr. Sion. Medyo makabulan. Sir, mga siguro, sir, mga 100 meters, sir. Ay, dito may isa 100 meters may sanga kasti ko, sir, dati may sanga kasti na okay. Iti makatang ko siguro may sabulan, sir, mga pasiguro, sir, mga 20 pieces kasti, sir. 20 nga bundle nga kasta. Sir. Okay, handa mas daaw iti hardware when iti paggatgatangam no api nga kanayon kang gumatang ti tali or amuda nga isot ti trabaho. Amuda nga isot ti trabaho, sir. So nga kasla ngay isumot ti no may busanak ti sir, may busanak ti stocks, itawag ko di number na, sir, kano mas pangarigan at may iyo kano na pag-alalaan naman. Okay. Kasla may katluak siguro mga kwan, sir, gumatang. Manipod jay factory, tapos andamo jay baysa nga sealer. Tapos dumanon to manan jay enti pagkakatangong kun, sir. So nga kasla talo nga taon ti paglabasan na jay ko, sir, jay kakatangan. Okay. Mr. Sion, thank you very much. Good luck. May God bless you more. Iti dating nasirek mo nga trabaho. Kakaiba talaga yung talent mo. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you. Itindad mo Agundaway. Kahit mo kablaawan, di kita agbubuya dito Pangasinan. Kada tayo itindad Agundaway. Go ahead. Shout out amin nga pamilya iti nakay ka mga yung kasama iti gagayam ko kakabagya. Shout out amin ka kanyayo amin nga kuya. Okay. Okay, thank you very much, Mr. Prudencio Sion. Maraming salamat. Next time, exhibition na. Isagana mo next time nga interview ka, ket ipakita ta on the air ti panagsangal, panaglagam kadigita nasa nga tali. Mr. Sion? Well, sir, thank you, sir. Pasensya, sir, ang tatama ka ma-interview, sir. Okay naman. No problem. Okay. Once again, maraming salamat. Saludo ako sa iyo. Ikaw yung isang Pinoy, talentadong Pinoy, Mr. Sion. Maraming salamat. Yes, sir. Salamat, sir. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, idi pa nakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Kaya barado at agbarado ka DJ nga system
aglalo ka DJ filter nga po nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no kamo Robert. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Ada ti may isang reaksyon na po kunan to. Speaking of Taraken, sir, kumusta nga tamet ten ti African swine fever dito probinsya tayo? Ken ti importasyon ti frozen meat. Kaano nga ta nga agmudo, sir? Nangina ti buryas ken feeds, naglakamet ti live weight ta nagadumet ti frozen. Okay, bayam sir ta ano, bayam sir Mr. Jewel Marquez, bayam ta i-try tayo nga kontaken ti biyang ti Provincial Veterinary Office headed by Dr. Lloyd Valenzuela ta agdamag tayo may panggip kadeti concern mo. Thank you very much. Hindi parang ipaay mo kadeti concern mo, seknang kadeti Taraken. Hanlang ano, even bird flu, ada pa pangta ti bird flu, gagiyim kay kabsat, kadeti imununang aldaw no na contain dito yan no na pasardengen kabsat keng gigim. Once again, thank you very much Mr. Jewel Marquez kadeti reaksyon ngayon paay mo iti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay, Armada or opisyal ti Armada may ramraman na po iti may sa pamapatay na muna ta dito pinapatay na ket modelo gagiyem kamsat may ramraman tinagan ti may sa nga nangatong opisyal ti Armed Forces of the Philippines iti pan nakapapatay pan nakapaltog nga nangitunde iti papatay iti may sa nga dati nga modelo ken negosyante iti laeng Huwebes ijay Davao City gagiyem ken kaabsat nagwara si social media tinagan ti opisyal ti militar kalpasan niya adda iti post ti official Facebook account ti maysa agnagan siyan Gaza nga detoy ket utek ti pan nakapapatay ti dati nga modelo nga ni Yvonne Ivonet Chua Plaza 38 ti tawen na maipalagip nga napaltugan nga naitunday papatay tinasao nga modelo babaen iti riding in tandem suspect iti mismo nga sangwanan ti pagtengan na ijay agarup alas 7:30 ti Rabi di Huwebes gagiyem kamsat iti Green Meadow Subdivision Barangay Santo Niño Davao City. Bimbabay tilugan na ti biktima tapno mapanalokatan ti gate. Idibiglalatan nga immasideg di ti suspect nga nakalugan ti motorsiklo ket nakasuot ti full face helmet. Ditoy nga asideg ti panang paltog. Ti suspect idi biktima iti mismo nga rupa na gagiyem keng kabsat. Daytoy tinangitunday tin sigida nga ipapatay ti biktima ken naglibas met ngin sigida ti suspect kabayatan na nabukel ti Special Investigation Task Group no SITG babaen ti pulisya tapno alisto ti panakaresolba ti nasao nga krimen segong kini Police Major Yudisan Gulciano ti panakangiwat ti Police Regional Office 11 nabukel ti Special Investigation Task Group tapno mabigbig ti pakabigbig makita ti pakabigbigan ti suspect gapo tapnon ti kasta ket ma-arrestar deto kastameten nga maamuan no anya ti motibo. Inimbestigasyon ti pulisya malaksi di crime of passion nga maysa kadagiti kitkitain na motibo wenno anggulo iti krimen posible nga addapay panakainaig na ti personal nga riri trabaho, negosyo, panagtatakaw ken urepay riri iti biyang ti trapiko. Wenno impetingmet di otoridad nga agsungbat ti responsable ti panakapapatay ti biktima urepay no daytoy ket nangato nga opisyal ti gobyerno gagayem ken kamsat kitain nyo kadlang po babae na papatay apo babaen ti panakapaltug na close di panang paltug na iti sabali nga banger ka may nagiti dito direkta nga naglikudan ti may sa general ti Philippine Army
nga adda ti pannakainaig na iti pannakapapatay ti modelo nga negosyante nga ni Yvonne Chua Plaza iti mismo nga sangwanan ti balay deto ije Davao. Inbeting ni Brigadier General Jesus Durante III mga dati nga mga idadaulo ti Presidential Security Group no PSG ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte nga awan ti pannakainaig na wenno ammuna iti krimen ken deti ket nagbali na rakurak na nagbalin nga rakurak na seknan ay ti detoy pan nakapapatay ni Plaza. Inlaluag ni Durante nga nangidaulo detoy iti 1,001st Brigade ti Philippine Army nga nakabase di siyudad ti Davao de Oro ken tinagan na ket nairaman iti pan nakapapatay ni Plaza gapu di may nga post iti social media nga inaramid ti inaramid ti napapatay nga modelo iti Abril 2022 nga nangipakita iti pasa wenno lemma sugat iti mismo nga rupa na ken inaganan na tinang dangran ken kuana. Nagresulta nito balikas ni Durante nga inbabawi ni Plaza ti nagbalin nga post na. Yvonne was a friend. He said in a text message to the Inquirer on Sunday night, my name being dragged based on FB post made last April 2022. Ako mismo humihingi ng hustisya para kay Yvonne. Deja po ti balikas ti general. Napaltupaltugan iti asidegla nga distansya ni Plaza agtawin ti 38 kalpasan ti bababana iti lugan ng SUV sumrek kumadeto yen iti upupaan ng balay iti Purok 18 Buttercup Street Green Meadows Subdivision Barangay Santo Niño Tugbok District alas 7:30 ti rabi Disyembre 29. Ayun so padaanan tayo apo DJ adung pag development ti nasao nga pasamak gagayem ken kakabsat no ana po ti rumwarto iti investigasyon ti Davao Police Station. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan dagitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte.
Adan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-0003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Adda na pala basa po. Adda pinabati nga 3 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna gagiyim kayong kamsat. Inala ko ora ka po ti Department of Agriculture nga target da nga may pababa ti presyo ti sibuyas. Agingay ti sa gasot pinupulo iti kada kilo. Uno manipod ti sa gasot pinupulo iti kada kilo agbalin nga 80 nga pesos para iti deti 2023. Nababa dito dito ket 600 di kuna ti Agriculture Secretary ken spokesperson Christian Evangelista nga manamnama nga mas napimintas ti supply ti lokal nga ani wenno apit ti sibuyas iti dito nga tawen no sa dinno nga ditoy nga kitkitain da nga saan nga ma-import wenno ag-import saan ti panag-import iti napan nga tawen ken mangipanda iti mas ad-ado nga cold storage facility kada iti strategic ka lugar tapnon na mapayat umatidog ti biyang DJ hanga maperdi DJ sibuyas self life gagiyem ken kamsat dupay kasta kinunana nga kalikagom da wenno kalikagom ti ahensya nga dagiti mannalon ti sibuyas ket makabukelda iti punto ti presyo nga detoy ket mangpatibker iti farm gate price iti entero wenno iti sibubukel nga tawen na inayda pa nga dagiti paglakwan wenno kadiwa ket maysa nga maysa mono dagiti kadiwa ket maysa nga mabayag wenno pang lifetime nga solusyon iti nangato nga presyo ti sibuyas. Idi katengaan ti Enero 2023 kinuna ti Department of Agriculture nga namnamaen dan nga bumaba ti presyo ti nasawa produkto iti tenga wenno ti baet apo ti panangikal kalikagom nga mapayalisto apo ken maadaan tayo iti umanay nga supply kada iti paggatangan ken manamnama nga masulbar deto iti panawen ti panagani. Kapoy dati kinuna ni Evangelista kasapulan ti panangaramid da iti wenno panangaramid pa iti stakeholders iti stakeholders meeting kasangwanan nga agdesisyon da para iti presyo ti sibuyas para iti adjustment detoy
ko nakaro din na tirayan nyo dito Facebook pinagbalinda DJ sibuyas nga kasla diamante gagayem ken na kaabsat pinagbalinda po nga awan kanon tinanggal na yung sibuyas sa bahay kubo nasa ano na ng singsing para ng diamante gapo DJ iti nangato apo nga presyo tinasao nga produkto. Okay? Itedtayo apo ti tsansa ken panangawat iti Department of Agriculture let's wait and see no maaramid da apo nga maibaba ti presyo ti sibuyas manipod kano apo iti nakangat-ngato ket mapagbalin laeng nga 80 gagayem ken kabsat ti presyo ti sibuyas te kunakon kadili mo na po nga panangan analisar tayo ti datoy napintas ti epekto na iti biyang digdi man nalon gaputa umabrut da nga rod apo dakkel ti kita da kakabsat ngem adda negative effect na po iti biyang digitay negosyante wenno agnegnegosyo nga agus usar apo iti sibuyas and even kada tayo apo nga adalaeng ito nagtibalay gaputa mausar tayo apo ti sibuyas gagayem ken kabsat ada kadiluto mamano ti luto apo nga di agsabay latan ni sibuyas ken ni bawang pagkasutay no kada gisam ni sibuyas gisam met ni bawangen nakabsat king gagayem malaksid pa apo kadiri sa bali nga luto nga pakausaran ti sibuyas. Kasangwanan niya pakada tayo. Thank you very much TMT Construction Company. Iti barangay 48A Kabungaan North Labag City. Amin nga construction assistance mabalin nga ipaay ka na kayo. Ti TMT Construction Company tining kalintigan na presyo kukwa kinimat matunan ni Honorable Telwin Tapawan kaming iti konseho ti ili ti Marcos. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo di barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Doktor mapagdal ka na po no dati kayat yung konsultar nakasagana ni Dr. Alan Taylan nagserbi ka na kayo mapangkayo lang po di St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City. Thank you very much Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center Balintawak Street Lawag City di problema po di aircon di lugan nyo agkakalaing di technician ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center babenti pa nang imaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando manibo na po ti San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo dito yung aldao para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti Technical Control, Maki Paulino Pa Agustin, SK Chairman ti Barangay 48B Kabungaan South Lawag City. Ibatimin tinatalinaay nga aldao ti Martes te amin na sa pada. Agyaman kamting kay Panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Identero paginian ken Uray J. Balasyo Tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Adtoy diri umisunga aramid, tapnon di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talo nga tips, kaya't may panggap, iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwad da pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, hindi nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin, nga proteksyon, laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan to yung online nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo, iti agong tayo, wenno
mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danong may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway kablawan da kayo papagayam idinagasat ngaldaw ti Martes. Petsa 13 di bulan ti Enero 2023. Maribot ti ENR Online, may danon manin kada kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Tinapalabas. Ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin para iti panakaituloy nga may basa deri surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag. Kenayat ni pagayam tayo Samuel. Ngem kasangwanan ngayon tayo itultuloy ti panakibasa deri surat ni Samuel. Agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babayan kini Honorable Telvin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Amin nga construction assistance mabalin nga ipaay ka na kayo ti TMT Construction Company ay tinaing kalintigan na presyo. Kabayatan na, thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. No, dari-klik na inyo po, kit iti agpakonsultar iti doktor, mapan, iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Kaya kasabay, nga agyaman tayo kin Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, ti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoy ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen,
environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kadi di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tuloy nga ibasa detoy surat nga nakay-palaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Ngayon patulod ti may nga pagayam kakayat na iti paawagan iti nagan nga Samuel wenno Sam iti tangatang. Nagtitipon ming opat. Ti inak ni Tito Henson
siya ken ni Gemma. Kasla saan niya italtalek wenno awan iti obserbasyon ni nanang iti kankanayon nga obserbarek nga ugali wenno langan ni Gemma. Ngamin manong nasumangpet ket agturturog met ni nanang agpupupukda kini Tito Henson iti kwarto iti baba. Idinto nga ni Gemma ket isu ti agtrabaho iti balay. Ken no daduma addamet iti mismo a kwarto na. Nagtultuloy met ti panagkuykuyog mi nga mapanagpidot iti basura. Ngamin kay kayatan na ti sumurot. Ngem saan ko nga amamadenen gaputa. Malagip ko unay ti panagpukkaw na iti nga kadu ti kayat na ti rumwar, kayat na nga makita ti aglawlaw. Ken adupay nga kaslasab sa bali a balikas nga mapakuyugan iti kayat. Iti kasla maaon kuma ngem naleplepan deta. Nagtalined nga burbur tsa kanyak ti makikitak nga abilidad wenno panagugugali ni Gemma. Kang runaan nakabsat iti naliday unay alangana no makita. Iti may sangal daw agrubrubat kami idin ken ni Gemma nga mapanmanen agsursur tapno agpido ti basura. Edi wenno rimwar ni Tito Henson ket kinunanay ti kastoy. Saan ka nga sumurot, Gemma? Dati naske na papananta. Kinitak ni Gemma nakarupangit mabuteng manong Robert nga kurang nalaengen nga agtigerger. Sige Tito, sige. Kinunana nga kasla mapilpilitan. Agdamag ak kumaidi no apay nga kasla mabuteng iti panangbilin keng kuana ni Tito Henson. Ngem, naleplepak ket siyaklatan ti pimanaw. Sige Tito, mapanaklat nga ruden. Pinanawa kidan kini Gemma, manong Robert. Pagpidutan ti basura, kang runaan na ti ayan di pagbasuraan. Sapsapulek ni Gemma. Wen kabsat. Sabali manen nga burbur tsa kanyak no apay nga kasla maamak. Iti panangibilin ni Tito Henson nga saan na sumurot kanya. Ken no apay nga kasla mapilpilitan niya. Nagwen. Nga no sumsumadaek ket kasla napilitan niya nagwen. Gapu iti buteng na. Anya nga taayati, kabuteng na unay kani Tito Henson. Unana nga, nasaya at metisuna ta, iso tinang padakkel. Edi pimanaw ti inanang ket, imbati na kani Tito Henson ket. Isun tinangaken ti amin nga aken ti ina, ken aken ti ama. Akin nga kas Jenny Gemma. Saludsud manong Robert iti bagik, nga jakam muno sa dinno ti pangalaak iti sumbat. Kahawaw ti panunot ko. Awan ti masuruta kadana tapnon ti kasta matumbok wenno madanon ko ti ayan ti sumbat. Tinasaong nga saludsud. Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Ket no barado
at agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso kitao maperdi men DJ compressor no kamo Robert. Gaganay gaya kiti dating aldaw gapu di kaawan ni Gemma akadwak edi pa nagpidot ko iti basura manong Robert. Edi addanti basit nga na urnong ko indiretso kon ti karkaritun ko iti junk shop nga pagipipanan mi karigi ti basura. Nalak ti bayad nakit enduron ko manen ti karkariton tapno agawi dakon. Edi pa laing bungad ti lugar nga yan mi nga pangibat-batyak iti karkariton ko. Garahik detoy. Ket dardaras nga nagawi da kiti balay. Agalas 4 pasado siguro idin iti balem. Diniretso kiti ngato nga yan ti agabay a kwarto mi ken ni Gemma. Nakarikep ti kwarto ni Gemma. Ngem, kasla madlaw ko nga da tao iti unek. Amangan mo si Bangpetdan. Diyak din nakita ni Tito Henson iti baba. Magmaturog mit pelayin ni Nana. Kino nakitinakim ko. Sumrekak kuman iti ridaw ti kwarto ka. Idi kasla maaningas ko nga agan anugog ni Gemma wenno agsangsangit iti uneg ti kwarto na. Indinnes ko dagiti lapayag ko iti diding nga naaramin iti plywood. Pudno unay ti panangipapan ko manong Robert. Agsangsangit ni Gemma. Kasla masagsagit tirik na ken puso, ken umapapayaw manen ni saludsod. Ay nagsangsangit. Ano na tayo pagsangsangit? Wenno, masakit ka din. Dinagos ko nga tinugtog tiri daw ti kwarto nga ayan ni Gemma. Gemma, kinunak. Ngem awan tinadlaw ko wenno awan tinaure ko nga sumbat na. Agingga nga nangig kulaingen, nga nagsardengen iti panagan anukog wenno panagsangsangit na. Mabalin niya saan na nga kayat nga lukatan tiri daw gabuta. Amuna nga madlaw ko wenno makita ka nagsangsangit. Wenno talaga nga di na kayat nga ipadlaw, wenno ipakaamu kanyak nga agsangsangit amangan taguntunak ken kana. Simrekak nga ro di kwarto. Kalpasan deta rimwarak metlaeng ket nagdiretso ak iti banyo. Ket ditoy nagtigusak manong Robert. Edi magpasa ka agdigos rimwarak iti balay. Wen kabsat adda aklaeng iti sangwanan ti ridaw ti balay nga okupaan ni. Tagtagi urayit nga bumaba ni Gemma. Mabalin nga bunga detoy ti kayat ko nga panangamad wenno panangkita ken kuana nupod no nga nagsangit. Wenno kailiw ko a makita ni Gemma. Jak masungbatan di kita no anya nga talaga ti kay papanan ti panagkalikagon ko nga makitak ni Gemma iti dedi agun daway. Kaya rigak te kunada kasla di makaanak a pusa. Agsubli-subli a kamagna nga mang labas-labas ti nakalukatari daw ti balay. Ken kanayon ti panangkita kini uneg no rumwar wenno saan wenno bimmaban ni Gemma manong Robert. Naglabas di kiti aldaw nga pulos nga jak makapagsaludsud gaputa maamakak nga agdamag kini Gemma manong Robert. Agingga nga iti maysa nga aldaw
Adda kami amin idi ito nagtibalay. Idi, inbilin ni Tito Henson kaninana, nagsardengan ni trabaho. Madel, sumarding ka ni trabaho. Saan ko nga kayat, deta nga trabaho. Apay met. Anyaya di mo pangayatan, namamunak na deta ti trabaho. Basta, kayat ko kit sumarding ka. Angin, sa din mo ti pagtrabaho, sa din mo ti pagsapula. Siyak ti makamoy di deta. Adated ko kayong nga trabaho. Balikas ni Tito Henson. Naburbur siya anak manong Robert na para kanyak istambay ni Tito Henson. Ngem no ti kaadda ti kwarta saan niya maawanan. Isunamit ti mang pagpagatang ka di agserbi. Ti bilmi ti danom, bilmi ti kuryente. Isunamit ti agbaybayad. Ngem diya kamuno sa dinno ti pamataudan na. Tamalaksi di panagruruar na awan ti ammo katrabaho na. Pasaray mamindwa, mamitlo, aging gana ti mamimpat iti makalawas. Ngarunwar ni Tito Henson. Ket no kasta nga sumangpet adumet di bitbit na agluserya. Makan, agserbi ti balay, ken sabsabali balay. Banag nga nagyam ama anak met gaputa. Sigurado lakit di nga saan niya marigatan ng ninana para iti panangisakat na iti biyag. Gaputa, gumatgatang winunod ni Tito Hensonen ti agparparwar pari ti agserbi ti uneg ti pagtengan. Nagsardeng nga rod ni nanang iti trabaho na iti mismo nga disco house manong Robert. Ket dita nga inaldaw dameten nga rumwar ken ni Tito Henson aglalo ken ni nanang. Nudaduma nila ing nanang ti rumwar ket agbati ni Tito Henson. Ket dita kabsat nga itultuloy mi met kini Gemma ti aramid ni. Ti panagpido ti basura. Ngemda nagtultuloy met ti kaadda digiti saludsud. Gagan anne digiti panunok ko may panggep kini Gemma. Wen kabsat man-mano nga makitak nga umisip. Idi numano nga oras sa panagkuyog mi ni maminsan. Ket jak makita nga umisip. Kang kanayon nga kasda seryoso, iti langa ken rupa na. Ure no kasta nga mangan kami, ket adda iti angaw ko ken kuana. Apagbiit no apagbingi nga isip, nga magsublima na formal, ilanga ni Gemma, manong Robert. Masansan saan na pa ng palubos ni Tito Henson kani Gemma nga sumunod kanya. Banag nga pakalitlidayak unay no kasta nga awan. Ket no sumangpetak kayat kumati agdamag no sa dinno ti gapmanda. Ngem maalak ti agpain wenno. Kasla saan ko nga maituren gapu ka riti wagas ni Gemma sumumbat no daduma. Ngem masansan nya no rumwarda ket madatnyak ni Gemma kasla agbubuteng, naliday, kasla manartara igit digiti luwa, kada iti mata na kapsat, nga digito'y pa iti mangdigdig digiti atap nga da sa bali ang mapaspasamag kengkwana, wenno paglidlidayan na. Ti panagruruar ni nanang nga jak ammo no anya ti trabaho nga inted kenkwana ni Tito Henson. Sa anak nito makapagdamag kabuto mabainak wenno mabutenga. Ngin pagbian na kasla limukay ti panagbiag. Kasla imbaduti blessings wenno agserbi ka na kami inuunig ti balat. Nagbalin niya na ragsak. Nagtultuloy nga ron ti kasta nga sitwasyon manong Robert. Kasawanan niya ituloy tayo ng ibasa dito surat ni Samuel. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babaeng kay ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte.
ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital no adda diri kayo yung konsultar apo iti doktor mapan iti doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Kastapa iti panagyaman tayo kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyen ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No usarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti traken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti aming nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipaida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kari iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 00023282.
Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nagtulid di aldaw, Manong Robert. Agupat atawin gaya men. Nagkakabalay kami nga upat. Wen kabsat agtawin nakidinti sa nga 10 ket 7. Kaya di data nga tawin ko, adamit tin marikriknak. Seknan kinayat, Manong Robert. Aging ga ita, wenno aging ga karedi nga tong gundaway, awan pa'y sungbat ti saludsud ko. Iri kanayon na pa nakakitkitak analiday ni Gemma. Ngem mayat ka man wenno saan. Kabsat dedi asi nga marikriknak kini Gemma. Nagbaliw dedi. Nagbaliw ket nagdalagudog ti pusok. Manong Robert, masigurado kon babayan iti panangut-utob ko, agayatak ken ni Gemma. Nupay inaunangem siyak iti dua atawen kabsat ko. Nagbalin niya ragsak ko no makitkitak ni Gemma. No makitak, tinaamo nga rupa na. No pa'y naliday. No kasta nga makadwa kitirwara. Adda digiti gundaway kabsat nga. Gemma, sakbay nga. Ituloy ta ti agsapol iti basura ket. Mapantaman pa'y mangan. O sige, no isuti ko na. Apay mabisin ka na yakit. Nangantamit sakbay nga rimwarta. Kaya't ko nga makasamo ka nga mangan. Adula unay. O sige katim. Nga ro din nung isut kaya't mo mapantamangan. Agpaspasigmet kanya. Nga kasla adati makunkunan nga nagkaawatan mi banag nga pagragragwan unay to'y puso. Te kunada iti Ingles manong nga mutual understanding. When? Kasta idi ti panangibilang ko iti bagik. When no panangibilang ko, idi adda adday tinagbaytan mi ken ni Gemma Manong Robert. Nagtultuloy digiti aldaw. Adamit tin digiti gundaway nga makitak nga umisem ni Gemma. Aglalo no agistorya kadagiti nakakatkatawan. Banag nga pakaragrag sa kakunay. Agyaman ang Diyos ko. Nagbaliw met laing inti. Ti ugali no panakakita kini Gemma. Kasla, amo na met ti aglagsak. Saan niya kasla iding kung kanayon niya nakadiliday. Angin. Kasan nga may pudmukin ka Gemma? Kasan nga may bagat nga? Gemma, ayayatin ka. Ayayatin ka umiunay. Dinak nga takaguran, pudnukin ka nga gayatakin ka. Dinak to nga takaguran, Gemma. Saan niya simurot ni Gemma kanya, gaputa, adat ipapananda kini Tito Henson. Kasti dati awan gaganay gayak nga rumwar, nasapak manin nga nagawin. Dito'y kabsat, ngay di ulik, nadlaw kumanin niya kaslagan anok uwin agsang sangit ni Gemma. Jakon na igawid tiriknak.
Tinugtog ko tiri daw ti kwarto na ulit manen ti dati nga eksena. Gemma, agsangsangit ka kadi. Aping agsangsangit ka. Lukotam ko matiri daw pangaasin. Kaya't ka makasarita. Aping agsangsangit ka. Kinunak. Dito'y kabsat nga inot nga naglukat tiri daw. Ket dita nga makitak nga agar arubos di kitilwa ni Gemma. Apay, maan niya ti pagsangsangitam. Sa dinno tinapanan niyo ni Tito Henson. Sa dinno ti papapanan niyo no kastangan umar kayo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan.
DJ kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina DJ Airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko amin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Kitilangan ni Gemma Manong Robert nga agar arubos di kitiluana kini jakam mo arason na asyanak apay ngagsamsamit ka biglanak nga inarakop ni Gemma kabsat ko marakop akmet kenpana simrek kami nga duay ti unek ti kwarto na ket inrekep na tiri daw ang yaman na kiti adu nga tultulong mo kanya. Sapay ko mata si kati mangyaot kanyak. Di ka maawatan. Anya ti kayat mo nga sa uwan, Gemma. Gemma, ay ayatin ka unay. Ladingitik no. May ibang pudnukin ka deto ita. Ladingitik, hindi mo ko mapanunutin nga. Gun-gun daw hayak ti alta mga sitwasyon mo. Inutob ko to'y bagik. Agay hatakin ka. I love you, Gemma. Kinunak ngayon pakaasi Manong Robert. Imakal ni Gemma iti panangarakop na kanyak. Nagtimek detoy iti natangke na buses. Saan? Saan na nga yatin? Saan na nga may karikit ka? Saan na ka may karikit ka? Saan na nga yatin? Ngim apay. Anya ti makagapo. Basta. Lipatim det ang harik ng kanyak. Saan na nga ayatin? Saan na ka may karikit ka? Naulit-ulit asungbat ni Gemma, Manong Robert. No di mo kaya't nga ayatin ka. Pangasin. Madudug tiriknak tunggal makitak nga naliday ka. Marunaw ti bagik. Kenti ginatao ka makakita nga dudua ka. Anya ti makagapo. Inpeteng ko wino sa ludsud ko manin. Nagtimek, kagiddan ti panang punas na kadigit iluanan. Kasla makitak nga angayen na ti amin na pigsa na tapnon ti kasta agpudno, wenno ibaga na ti rason, no apay ngagsangsangin. Samuel, saan nga dito? Mangurit na tinapinta sa guntaway tamapantag sarita. Ipudnok amin ken ka, no anya ti rason ti paglasat sangita. No anya ti rason niya kaslakan kanayon na maburibura. No anya ti rason no apay nga kang kanayon na agar ari niliday iti kinatao. Sikat ti kauna-ano na ya pangipudnuak, Samuel.
Mang Robert, iti kabitan de di ka pa nagsarita mi kini Gemma. Dita nga intuding ko nga rumwar kami. Pagpambar milatan yang kami agpidot ti basura. Ngem, saan iti plano? Nagrubot kami nga rod iti nasapa. Kaya diadda kami ni tiruar, en bagat kini Gemma ti kastoy. Santan nga dagasin ti karkariton. Mapantay di may nga nauli may kalugar. Ti malablab sa parke nga wano niling kitao. Kaya't ko nga, maamuan no anya ti pagliti dayang ken masansat niya pagsangsangita. Kinunak, simurot ni Gemma kanyak nga awan ti sabos, sungbat na no wen-wen no saan. Dita kabsat nga nakadanon kami, iti kunak a parke. Nagtugaw kami ti maysa nga simento alamisaan, kinadaan met ti tugaw a simento. Sinangot ni Gemma, ita, natalgay din ti lugar nga yan ta. Anya ti rason no apay nga kanayon nga agsangsangit ka. Anya ti makagapu nga naliday ka. Samuel, di damo pa ilay nga pan nakakitak kita. Kinid daw ko ni ti Diyos nga sikat ti makatulong kanya. Sininsintir ka kit nagbalin ka nga nasilig kanya. Iso nga ita kitang pudnuan. Ipudnok na niya ti makagapuno apay nga nalidaya. No apay nga masansan ti panaglupa. Ti kinapudno na Samuel. No kasta nga yabannak ni Tito Henso. Mapan ka ti safe house. Mapan ko alaen ti may pawitad druga. When no saan. Mapang ko'y deliver ti may lakwa at druga. Among ka di nga sa debit ti pag-iyanan ni nanang mo. Iso ti ang banbantay sa tiyan. Nudaduma iso ti mapanagyawan. Maamakak kin ni nanang mo. Mabuti nga kiti mabalin na mapasama. Samuel. Demonyo ni Tito Henson. Di yulaan mo. Demonyo at ako. Saan niya agpayso nga pimanaw ti ina kiti sinong mi? Wede, kini pa nagtipon ka kasagasawa kini Tito Henson. Nakabalog ti ina. Gapoy ti napan na panangyawi iti illegal na druga. Natiktikan di iti otoridad. Tiniliw na ni nana. Awan tinaramidan ni Tito Henson o reno at ti kwarta nga pangbayad ni Tangkado. Nasentensya na mabalog iti tumpal biyang ti ina. When, kasta ti kinadakis ni Tito Henson. Kasta ti kinadakis na. Kasta ti kinademonyo na. Ang tawen ang isa nga hulog at duay ni may balog ni nanang mo. Dito'y meten, Samuel. Dito'y meten nga rinugyan ni Tito Henson. Ipanang nakapromise na kanya. When, tunggal rumwar kami, ipan na kiti safe house. Sakbay nga mapang ko i-deliver when lumapang ko sa batin ti may illegal na druga. Ikutan na. Ramiset na. Diyak makapagkindakin ka na. Ipangpangtana, papatayin na. When may baga na pairwar na tinagipagbalulang kit papapatay na. Maaramig data ni Tito Henson Samuel. Mabibinig ti bagi nga makangeg kariti. Yis istorya when may bagbaga ni Gemma kanya. Amangan ta mairaman pa iti ina. Paano? Nalawlawagan ti amin kanya. Adaddan ti asik ka ni Gemma. Gapoy di bagana pa ng ramrames keng kuana ni Tito Henson.
nga sipod pa'y agtawin ti 10 ket 2. Renubyan na niya ramramisen. Dito'y nga naganenek ti panunod ko, babaen ka rin mabubuya ket mabasbasa. Nasken isuplong ta. Isuplong ta ni Tito Renzo. Idararamidin na kita. Saan niya illegal na truko tapos saan niya may hamon din. Isuplong ta ti. Masansan niya pa ng ramrames na kita. Nasipod pa ang sanga pagtawin kayo di sanga pulo. 8 at awinin na ang aramidin na kita ti kasama. Nakasagana ako. When nakasagana ako sa kwen, agsuplong na. Agyaman na kititulong mo kanya. Agyaman na. Ngimsak na yung aramidin na kita. Pangaasi. Aklong niyang kumati. Idardariran ko king kamaya. Ay ayatin ko dyan. Ayatin na kadiyo rin na amwamon niya. Teddanak ni Tito Henso. Ayatin na kadipay laeng sa buwan. When? Saan nga napatig kanyak? Ipapaspasamak mo na napalabas mo. Tinapatig kanyak kit pirit na. Pagpanggit ka. Ay ayatin ka o ni Gemma. Inarakop ko ni Gemma kit saan niya nagkitake. Agingga nga na idinnes ti bibig ko ibibig na. When man uwi. Kalpasan deta nagtimek kit kinunana. Agyaman kitideta bayan. Ket numaumaan na ko. Di ka pagkitakit ang ibibig niya. Awatik numaumaan na. Kapag saan na kami karikit ka. Lupay jak mabalin nga ulbudin na tibagig sa mga. Ay ayaten kami. Papagayam sa tayo may lipas nga ibasa na di surat ni Pagayam tayo Samuel. Anya di sumaruno apasamak. Itatanaamwanan ni Samuel. Tirason niya paglidlidayan ni Gemma. Kenitataaddan na muli. When nasangal nga ayan-aya, itinagmay tanda. Padaanan niyo Papagayam ito lubigat, hindi panangituloy nga panangibasa, hindi surat ni Pagayam tayo Samuel. Nga ruden, yung pumakada kami para di programa tayo tinapalabas. Dahil di Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.